Sometiendo e lenga. Lesa pa estudio di e siman aki, Santiago tres, unu te diesdos, Deuteronomio seis, seis i shete, Lukas nuebe, 51 te 56, Proverbionan diesseis, 27, Mateo shete, 16 te 18. No laga hopi di boso bira siñadó, mi rumannan, sabiendo ku komo tal nos lo wòrdu husgá ku mas severidat. Pasobra nos tur ta trompeká na hopi manera. Si un hende no ta trompeká den loke e ta bisa, e ta un hende perfekto, kapas pa frena henter e kurpa. Awor, si nos pone frena den boka di e kabai pa nan obedesé nos, nos ta dirigí henter nan kurpa tambe. Mira, barkunan tambe, ounke nan ta asina grandi i ta wòrdu hibá pa bientunan fuerte, tòg ta wòrdu dirigí pa medio di un timon masha chikitu na unda ku e stürman ta hiba gustu. Asina tambe e lenga ta un parti chikitu di e kurpa i tòg ta gaba di kosnan grandi. Mira kon un mondi asina grandi ta wòrdu pegá na kandela dor di un chispa asina chikitu. I e lenga ta un kandela, henter un mundu di inikiedat. E lenga ta pone entre nos miembronan komo loke ta kontaminá henter e kurpa i ta pega e kurso di nos bida na kandela i ta wòrdu sendí na kandela dor di fièrnu. Pasobra tur sorto di bestia salbahe i para i e bestianan ku ta lastra i e bestianan di laman ta wòrdu mansá i a wòrdu mansá kaba dor di e rasa di hende. Ma lenga di hende no por mansa, e ta un maldat sin sosiegu i yen di venenu mortal. Kuné nos ta bendishoná Señor i Tata i kuné nos ta maldishoná hende, kende a wòrdu trahá dor di semehansa di Dios. For di e mesun boka tantu bendishon komo maldishon. Mi rumannan, e kosnan aki no mester ta asina. Akaso for di e mesun boka un fuente ta saka tantu awa dushi komo awa marga? Mi rumannan, akaso un palu di figo por produsí oleifi òf un palu di wendruif por produsí figo? Tampoko un fuente di awa di salu no por produsí awa dushi. E palabranan aki Ku mi ta ordená bo awe mester ta riba bo kurason. Siña nan ku tur diligensia na bo yunan i papia di nan obranan ora bo ta sintá den kas, ora bo ta kamna riba kaminda, ora bo ta bai drumi i ora bo lanta. I a sosodé ku ora ku e dianan di su asenshon tabata aserkando, el a dirigí su kara pa bai Jerusalèm, i el a manda mensaheronan su dilanti, i nan a bai i nan a drenta den e pueblito di e samaritanonan pa hasi preparashon p'e, ma nan no a risibié, pasobra e tabata biahando ku su kara fiho den direkshon di Jerusalèm. I ora su disipelnan Santiago i Juan a ripará esaki, nan a puntra, Señor, bo kier pa nos ordená kandela baha for di shelu i kaba ku nan manera Elías a hasi? Ma el a drei wak i a reprendé nan, i a bisa, Boso no sa ki sorto di spiritu boso ta, pasobra e Yu di hende no a bini pa destruí bida di hende, ma pa salba nan. I nan a sigui nan kaminda bai un otro pueblito. Un hende perverso ta koba saka maldat, i su palabranan ta manera un kandela tur na vlam. Na nan fruta boso lo konosé nan. Hende sa kita wendrùif for di mata di sumpiña anto, òf figo for di mata di bringamosa? Asina, tur bon palu ta duna bon fruta, ma e mal palu ta duna mal fruta. Versíkulo di memoria, Pasobra segun bo palabranan lo bo wòrdu hustifiká, segun bo palabranan lo bo wòrdu kondená. Mateo 12, 37. Palabranan tin tremendo poder. Un palabra papiá na ora apropiá. Proverbionan 25, 11. Alabansa, obra poétiko, storianan por moldia bidanan den kamindanan profundo. Loke ku nos bisa por keda kologá pa dianan largu òf hasta añanan. Muchanan, por ehèmpel, ta apsorbé palabranan manera spons. Ta p'esei nan ta siña papia kualke idioma di forma vlòt i lié. Ta p'esei tambe e mensahenan ku nan tende over di nan mes por pronostiká un futuro di éksito òf fayamentu. Pa bon òf pa malu e estilo di komunikashon di mayornan ta dupliká i amplia den nan yunan. E palabra skirbí ta poderoso tambe i hasta ta dura mas tantu. Mas poderoso di tur ta e Palabra di Dios. Konsiderá, bo palabra ta un lampi na mi pianan i un lus riba mi kaminda. Salmo 119, 105. Bo palabra ta lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. I bo palabra mi a skonde den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Salmo 119, 11. Mi a heredá bo testimonionan pa semper, pasobra nan ta e goso di mi kurason. Hesus a dirigí e atenshon di su disipelnan kitandoe for di bendishonnan temporal pa algu muchu mas vital. E palabranan ku mi a papia ku boso ta spiritu i bida. Juan seis, seis, tres. Ta spiritu ta esun ku ta duna bida, e karni no bal nada, e palabranan ku mi a papia ku boso ta spiritu ta bida. Palabranan por suavisá i trankilisá òf venená i kontaminá. Kuantu biaha bo a hasi algu ku bo a deseá di tuma bèk? E siman aki, manera nos lo mira, Santiago tin algun palabranan importante over di, wèl, palabranan.